y disfruta di un show nobo aki na Tele Aruba. Oh my God! Great! Nos tin nan atrobe awe den e programa, dos dos amigo di hopi aña, Jair Britten hunto cu nos amigo Tico, Tico Cruz. Nan ta yama nan mes, nan ta nan ta gainan cu ta trip hunto, nan ta tira nan muziek ora mester, nan tei, nan ta punch in, pero nan dicidi yama nan mes awe Kunuku Boys di Calabas. Hopi great, hopi great. Ate ke, wak e skibi riba, Kunuku Boys di Calabasa, tabata, asina ta djawe padilanti, asina mes e ta bay ke. Televidente felis mainta, nos ta djabièrnè awe 27 di yüni, den nòmber di Smith and Dollars Coffee, nos kier a brinda huntu ku bo, deseando bo un felis mainta na mi amigonan aki tambe, un felis mainta na kada un di bosonan, i sigur sigur, Esnan ku awe ta kumpli un aña mas di bida, masha masha pabien. Ku Dios drama e bendishon boso kumpli hopi mas aña di bida. Pa nos ta un plaser ta akinan un bia mas pa presenta bo otro edishon di Nos Mainta. I manera semper riba djabièrnènan nos ta purba di hasi el diferente. Bo por sigui nos tambe riba YouTube. Nos ta live riba YouTube. Bo por log on riba esaki. I si bo no ta haña chèns di wak e, Bo por keda wak anytime, ki momento ku bo ta desea, pasobra ta keda einan espesialmente pa bo. Djis bo ta buska Telearuba Nos Mainta e fecha di awe i bo ta on pa bo asina ki bo mira e programa i bo mira nos amigonan aki di Calabas. Nan hasi un kos atrobe awe, nan ta bai hasi un tributo na e legendarionan di The Beatles. Asina ta, bo ta keda kordialmente invitá pa skucha nos awe i masha danki pa ta huntu ku nos. Verder nos tin muchu mas awe fin di siman atrobe ta primintí di bira un dushi fin di siman loke ta nos tempo. E dianan aki tin tempo ta un poko iregular kada rato tin yobida. Ta spera yobida awe meinta entre dies or ku un or ta spera diki yobida esei ta yobidanan pasahero pero esei djis e temporada tin basta olanan tropikal. ta moviendo rond, nos ta duna bo tur e informacion aki. Y ayera nochi, ayera nochi den kare shetor y mei, shetor, shetor y mei, a nace un, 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 un disturbio tropical. Esaki ta banda di Belize, den completamente aya den west di, di Caribe, den noord, noordwest di Caribe. Einan a, a nace uno, ta mustra tambe cu ta uno masha swak mes, no ta bay haci mucho cos, solamente e ta basta, bastante carga cu yobida y temponan torencial. Asina ta, esey ta e parti aya, pero e no ta haci ningun efecto pa nos area. Pero tin dos ola tropical cu ta na caminda den nos direccion, esey tambe nos tin cu wak den curso di e siman, otro siman cu ta bin, nos por haña sa mas informacion si esaki lo afecta e islanan aki. Mientras tanto tambe loke tur hende ta pendiente di dje ta e stof di Sahara. Pa loke ta stof di Sahara, entre awe pa mañan esaki lo disminui, e ta bira completamente nada. Pa djadomingo nos tin practicamente bo por bisa aire liber despues di un par di siman ta ta tin molester di e stof aki. Pero lamentablemente cu e no ta bay dura hopi pasobra ya caba pa djamars otro siman tin un ola di stof aki ta bolbe drenta nos region. Asi ta tin modo di haci ta cosnan cu nos tin cu biba cune y esnan cu ta sufri di un ke otro alergia pa stof tene cuenta cu e detayenan. Sin mucho mas nos ta cla pa bay pa nos mainta informativo. Den nos mainta informativo pa e próximo fiesta bailabel di Skol Piox di Tinda, un areglista a disidí di kibra ku loke ta kustumber. Su mishon i e forma ku un el a forma un grupashon ku ta reuní huntu kuné e talentonan musikal di bario. Giovanni Muller a bai wak nan ensayo i el a file e siguiente reportahe. Un banda musical estelar ta preparando e temanan cu ta bay kibra cu loke ta habitual. Den e curason vibrante di Dakota, Kaminda generashonnan nobo ta krese riba ritmo di reggaeton, rap i ritmo kombiná, un direktor musikal ta kòrda nos ku bon músika nunka ta sali di moda. Pero, pa kiko nan ta preparando? E skol Tras di Nos Lomba ta selebrá 65 aña di eksistensia. Anto, m'a wòrdu aserká Si mi pon e musiconan di Dakota pa regala algo musical. Pasobra nan tin un fiesta di gala, bel Reno Steba, bel Eric Rafael, bel Papito, bel Granadillo, bel asina nos a keda Reinaldo te nos a bin forma pa cuminsa skibi music. Amado Rosina, E tin mas ku sinkuenta aña ta toka den hotel. Pero laga nos no lubidá su eksperiencia ku Festival di Oti i organisashon di Vosilandia. E agrupashon no nesesariamente ta bai sigui e tendensianan di e momento, sino ku nan ta bai bèt riba e ritmonan ku a marka generashonnan. Ku areglo moderno pero fiel na e raisnan. Mi di, mirando musica awendia, tin un cambio hopi grandi den e forma di cancionnan, e ritmo combina, tur e cancionnan cu tin awendia, cu tur respet pa nan, anto mi a bisa, mi ta kere, mi ta bay purba bay bek den tempo. Ku salsanan, ku ku merenguenan ku por ta ku no ta ei mas so montuno. Anto asina mi a kuminsá pensa riba Ricardo Rey ku Bobby Cruz. Mi a kuminsá pensa riba Elvis Crespo, Selena, tur e shèitonan, Wowi Cariñonan aki. Ta dieskuater piesa musikal ku lo representá un sèt i algu mas, ku e obhetivo pa pone esnan den e fiesta baila, pero riba e kompas di temanan klásiko. Obvio ku mester a adaptá e temanan pa e elenko di kantante. Mi tin dos damas ku ta Vanessa ku Magali, e piesanan ku ta klòp ku nan, despues e otro sinku kabayeronan ku ta kanta i to Dania ku ta ku ta gusta kantika ku ta ku ta skèld, ku sa un tumbero. Mi tin ku kis Papito ya ku su eksperensia kaba e ta kis su Manolo, Eric Eric ta bini ku su bringando ku nos tin Juancho Ignacio. Ku ku ya ta un kantante hopi konosí, dus ma kis piesa p'el a bisa si ta bon. Nos tin Mario Luidens di Dakota, tambe ku sa kanta su kosnan. Nos a hinka tur hende den dje, tur kantante. Nos a bira shete kantante. Ademas di e vokalistanan, el a reuní un agrupashon di talento estelar. Di Dakota mes. E sobrino di Papito nan ki Joamet ku ku Marquin ta muchanan yong pero pata pata e ritmo ku ku tokamento den nan kurpa mi mi ke hinka tur hende den dje. Mi bai haña Reinaldo ku ta toka ku Orio, mi haña Tarzan, despues mi di ku nan mi ta bai bel Granadillo pasobra ta den Dakota e tara biba, dus mi ta haña un un maestro mas erbei dus despues Gerald ku ta Martes ku ta toka saxofon toka e tambe a join dus e kos a kuminsá bira. El a kuminsá rementá. Selebrashon di e aniversario spesial aki di Pies de Tiende ta pone músika sona ku forsa for di Dakota un biaha mas. Pero pa direktor musikal Amado Rosina tin algu mas. Nos tin tu bos, nos no ta ripití riba e bos, pa e horns na mi ta papia, ho. Nos a bira un grupo grandísimo, pero no solamente grandi ambiente, un rèspèt pa otro enorme. Ami, loke ami tin ku bisa komo direktor di e kos aki, mi mi ta mi ta gùn e músikonan aki kon nan a aseptá e invitashon, kon nan a train, un ta tin nada kuent di ken ta hefe, ken ta mihó, ken ta un un famia. Anto mi a bisa nan si e kos aki por ta asina, mi ta welen pa duna tur mi apoyo na dje. Ami ta ei komo direktor, mi a skibi e musiknan, pero e manera ku nan ta toka i e sheitu ku nan tin, e ta hasi mi trabou hopi fásil. Duna algu bèk na Dakota, identidat musikal, orguyo di bario i músika outéntiko ku nunka ta sali di moda. Kisas e kos akí lo no keda na únikamente un fiesta bailabel. Mi no a bai pies di tinta pasobra kaminda nos ta biba. Mi ta bin Dakota pero mi no tara biba na Dakota. Anteora nos a bai Beatrix School y tanta parti be tempo mi ta papia di aña decada cincuenta dus pa bai underbouw pero gewoon cu tur mi amigonan cu a hunga futbol cu mi tur a bin school akinan y den un sentido mi ta sinti un e honor cu atrobe mi por duna un cos gratis atrobe na un school. E grupo musical aki, si Dios duna forsa, lo tin sorpresanan grandi. Masha masha great mes. Tremendo tremendo di wak hopi amigonan di hopi aña sin wak nan uni asina aki pa trece un tremendo fiesta. Por cierto e fiesta aki ta sold out. Hopi pabien na PX di Tinda celebrando 65 aña di existencia. Nos ta bay continua cu mucho mas en conexion cu Dia Nacional contra Abuso di Adulto Mayor, dia diesinku ultimo esaki tabata, Directie Ouderenzaken ta organisando un simposio cu e tema Stop e Abuso contra Adulto Mayornan. E meta di e simposio aki ta pa concientisa comunidad ariba diferente forma di abuso contra e adulto mayor. Tamara Rasmijn di Directie Ouderenzaken ta splica mas riba e tema di e simposio aki. Den shete próksimo nos tin un simposio ku ta yama Stòp Abuso kontra Adulto Mayor. E simposio aki a bin eigentlik dor ku dje sinku di yüni último ta ta Dia Internashonal kontra Abuso di Adulto Mayor, dus esaki ta un dia nashonal di Nashonnan Uní. I e meta eigentlik pa e dia aki ta pa trese konsientisashon di e parti di adulto mayor Diferente sorto di forma di abuso ku eigenlijk un adulto mayor por pasa dor di dje. Dus p'esei tambe DOZ a haya importansia eigenlijk pa trese e tema aki dilanti pa ku esaki nos a hasi e simposium. Manera ku mi a bisa e lo tuma lugar dia 27 di yüni, djabièrnè próksimo, na Gloria Aruba, The Movies, i e lo ta for di ocho ora i mei mainta te ku un ora di mèrdia. Pa e dia aki nos tin diferente presentashonnan informativo. Nos a purba parti e presentashonnan a base di diferente sorto di abuso, pa nos por yam'é asina, sorto di abuso ku un adulto mayor por pasa dor di dje. Pa ku esaki nos tin por ehèmpel señora Antonieta Geerman, un psikoloog, nos tin señora Hilde Rodriguez Takema, un ta un notaris pero tambe un penshonado, nos tin señora Janine Rodriguez, un trahadó sosial di Bureau Slachtoffer Offerhulp, i tambe nos tin Mahaila Castillo ta di Sentro di Memoria i tambe nos ta tin Stichting Mantelzorgers tambe. Abuso eigenlijk ta en bo por wak den diferente forma. E tresnan ku nos a bai focus riba e biaha ta e parti di por ehempel abuso finansiero. Nos tin e parti tambe emoshonal i sikológiko ku ta e parti ku eigenlijk un adulto mayor por enkontrá des ku nan ta e parti finansiero por ta ku nan ta usa e parti di nan plaka sin nan mesun Toestemming, nan mester permiso of cu nan eigenlijk no tin acceso mas na parti financiero. Nos tin e parti emocional tambe, e por ta negligencia, e por ta abuso fisico, dus diferente tema cu nos ke trece dilanti eigenlijk. Continuando cu poco mas informacion, e fin di siman aki ta a tuma lugar tambe e prome Aerial Competition na Aruba. E Aerial Dance and Performance Aruba a presenta e competencia titula LV. Invento emocionante cu ta reuni talentonan di tur disciplina den aerial di tur parti di mundo pa asina demostra forsa, creatividad y e pasion di arte. Y nos ta bay di biaha cu e informacion cu nos a bisa bo rato pasa. Ban wak un rato. Kico ta kico di nos tempo? E presentacion di Nos Tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 2020 pa traha un cita. Esaki ta informacion general di nos situacion di tempo pa awe djabierna 27 di juni. Solo a sali diesshete minuut pasá di seis i nos ta drenta hunto den un tremendo fin di siman ku solo i kalor. Awe meinta lo pasa algun nubia ku chèns halto pa yobida te den oranan di mèrdia. Despues di dos or di atardi kos ta mustra ku lo bira solo solo te ora e baha. E konsentrashon di e stòf di Sahara ku nos ta pasando den e dianan aki ta bahando pa awe djabièrna. Laga nos tira un bista riba desaroyonan ku tin pa e temporada di horkan. For di servisio di National Hurricane Center nos haña informashon ku ayera anochi shetor ta keda registrá un área di preshon abou ku tin bastante yobida i mal tempu na e parti nortwèst di Lamá Caribe, cerca di Belize. E sistema aki no ta di importancia pa nos region. Nos tin di bisa cu tin dos ola tropical den desaroyo moviendo den direccion di nos region, pero nan ta hopi leu ainda riba Lamá Atlantico. Nan ta solamente importante n'e momento aki pa nabegacion maritimo, pero no pa nos region. Sin embargo, mester sigui monitor nan desaroyo den curso di otro siman, momento cu nan ta mas cerca òf a drenta e teritorio karibense. I nos ta bèk pa nos tempu lokal. Esaki ta e sifranan di e pronóstiko pa nos tempu lokal pa awe djabièrna. E sensashon di kalor ta haltu awe, bientu ta moderá pa duru, humedat ta den e liña di 70%, ta hasi ku nos lo sinti un dia benout na sierto momento, miéntras nos tin chèns haltu pa yobida awe mainta entre dies or i un or di mèrdia. Durante yobida por tin aktividat di lamper i strena. Voor de rest, despues di dos or di atardi ta mustra ku e dia ta solo solo te ora e baha. Komo informashon pa e konsentrashon di e stòf di Sahara ta mustra ku ayera djaweps e tabata mas halto den oranan di atardi pa mardugá. Ya den oranan di awe meinta e konsentrashon a baha bastante i lo sigui baha pa djasabra i djadumingu awor nos ta liber di e stòf di Sahara. Durashon di e dia awe ta 12 ora i 52 minüt. Solo ta baha awe tardi den west nortwest pa eksaktamente 9 minüt pasá di shete. Solamente den e dianan aki ku e konsentrashon di e stòf di Sahara ta poko halto, ta stroba nos turistanan di haña un bunita bahada di sol. I esakinan ta e informashon di tempo pa awe nochi. No ta mira nada partikular. Nos shelo ta masha poko nublá. Sensashon di temperatura ta 29 grado Celsius, biento ta moderá i tin momento ku tin chèns pa ráfaga di biento i no ta spera yobida promé ku meianochi, anke tin un márgen di 27% ku awa por yobe. Ku esaki nos ta deseá bo un dushi fin di siman i e pronóstiko di tempu pa e djasabra aki 28 di yüni ku algun chèns pa yobida durante lus di dia i anochi e chèns pa yobida ta ménos i e pronóstiko general te n'e momento aki pa djadumingo 29 di yüni durante dia. Pa e temporada aki di horkan nos ta rekomendá bo pa sigui e informashon ofisial di nos tempo mas regularmente via Meteo su website i Facebook pa tur aktualisashon di e pronóstiko di tempo. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Ba tende kiko ta bai tin fin di juni aki? Claro, vakantie uitkering di gobierno. No, broer. Kiko anto? Bashaka and Friends a presenta su stand-up comedy show titula Bon Te Dimas. Awel, esaki no ta kos di pèrdè. Su último show tabata mas kayente ku formashon di gobièrnu. E kos ki no ta un stand-up so. Pero lo tin chiste time y sin laga afó e mago fracasá. Ken tur t'e friendsnan anto? Di Aruba e talentoso hoben Dylan Krosendijk y Endrick Panneflek. Pa complet'e cuenta for di Corsou, Edion Loloy Boy. E e harimento ta garantisanto. Con por laga? 28 y 29 di juni pa ocho or en punto di anochi den e sala grandi di Centro di Bario Dakota. Full airco, amplio y lugar pa parkeer. Entrada 35 florin voor y achter verkoop. E cos aki ta bay ta bon te di mas! Un dushi mainta, nos ta kla pa kontinuá. Nos ta kuminsá ku nos invitadonan pa awe djabièrnè. Kaminda nos ta kombersá ku nan pa ser un tiki konosí ku tur loke ku nan tin pa ofresé i kiko ta e storia ku nos ta tende awe. Mi promé invitadonan awe mainta ta kuerpo di polis. Cuerpo di policial ta acerca mi. Mi tin cu tur respet pa alto comerciario, nos tin e dama prome, Liliana Rasmijn, como vocero. Con ta Liliana, bon bini. Y awor si, mi gran amigo aquí tambe, Ramon Arnhem, alto comerciario, alto comisario di nos cuerpo policial. Pakico nan ta aki nan awe? Pasobra al fin, despues di hopi tempo, Bai bin, politicamente, no politicamente, pueblo, no pueblo, al fin Cuerpo di Polis Aruba ta introduci e bodycam. Caminda Nos konosé ku polisnan, bo ta wak e hopi na televishon na Merka, ku kada polis tin un kamera ku nan presente i esei ta yuda hopi biaha resolvé kasonan mas mihó. P'esei nos ta kombersá ku nan awe. Ku tur rèspèt, Liliana, felis mainta, wèlkòm. Arnhem, goedemorgen. Goedemorgen. En zonder zorgen. Bodycam, wat betekent dit voor de politie? Um, awel, na primer lugar, un bon dia na Aruba, na Bo. Um, het betekent eigenlijk, eigenlijk met een hoopje contento. Want het draagt bij, het reforzar e seguridad pa nos y pa nos pueblo. Um, pero tambe gaat het gaat ook over het transparant zijn. We zagen gewoon beelden worden vastgelegd. Het kan duidelijkheid bieden. En het het professionalisme. Dus eigenlijk het tres cos, dus e seguridad, e transparencia y e profesionalismo. Daar draagt het aan bij. En het is eigenlijk een, ja, gewoon een, aan de ene kant gaat het over de veiligheid voor onze mensen. Het gaat ook over de veiligheid van onze burgers. En aan de andere kant gaat het over het professionaliseren van onze organisatie. En dat stelt ons in staat om te evalueren en te leren van beelden en daardoor ook beter te worden. En aan de andere kant ook ja, bewijsvoering dan wel elkaar beter begrijpen aan de hand van beelden die gewoon zijn vastgelegd. Het werkt ook deescalerend. We zagen gewoon, ora gewoon dat er wordt gefilmd, kan het ook bijdragen aan het deescaleren van situaties. En in het organisatiebelang gaat het erover dat we als korps meebewegen met de moderne samenleving. Dat gaat over beelden, technologie toepassen. En dat doen wij als organisatie op deze manier, dus door het gebruik van bodycams, onder andere. Om zo'n techniek in elkaar te zetten, komt ook de wetten tevoorschijn. Exactamente. Het duurt een beetje lang. Wat was eigenlijk aan de hand dat het zo lang duurde? Zie, nou, dat kan ik goed begrijpen. Het duurde ook lang. Maar zoiets moet je ook heel secuur doen. Ja, je moet zorgen dat de wetgeving op orde is. Je moet zorgen dat de technologie op orde is. Je moet zorgen dat de mensen geïnstrueerd zijn. En je moet zoals nu ook zorgen dat de samenleving geïnstrueerd is. En al die dingen, dus het afspraken met een bedrijf, afspraken met Ministerio Público, dus het Openbaar Ministerie over toepassen van de wet, collega's voorlichten. Ja, dat heeft even lang geduurd. Dat neemt niet weg dat het heeft wel heel erg lang geduurd, daar ben ik me bewust van. Maar het product is er nu. Ja, het is nu alle in werking? Nee, het begint op 1 juli, start eigenlijk de pilot. Dus, ah, de pilot, ja. Ja. Dus over een paar dagen. Exactamente, ja. Si. Dinsdag. Laga nos tende Liliana. Liliana, como vocero di Awor bo ta over na Papiamento, sabe? Ja! Awor si bo ta bloos. Liliana, como vocero di polis, con esaki a cay den miembro di cuerpo policial? No, ta algo cu manera Korchef a bisa caba, nos a tarda un tiki, pero tin su proceso y bo ta wak cu ta un necesidad, ta trece claridad, no solamente pa loke ta caso, den cierto caso, pero e banda di polis, pero e banda di burger tambe. Na unda cu el a nos a duna training caba na diferente na dos districto, na unda cu e personal tambe tin su pregunta, loke ta basa riba ley, con pa traha cune, con e ta wordo warda, ken tin acceso na dje, tur e ta importante y na unda cu a contesta nan pregunta, a splica nan detayadamente cu dia 1 e ora nan sali, tur hende sa e ora e proceso kiermen pa nos ta bon recibi, ta algo cu tur hende ta boga pe, pero manera Korchef a bisa tambe, ta con cu ta tarda, loke ta parti OM, loke ta DWZ, con nos tambe hink'e den otro, pasobra no por copy paste. Como Hulanda tin su leynan, pero anos mester adapta na loke ta di nos, cu ta conforme cu nos. Dus e parti ey, el a wordo te awoki den miembronan cu a haya e bisa e training pa cu esaki, hopi bon, acepta. Ramon, kan je misschien een beetje vertellen hoe het eigenlijk werkt? Ah, wel, kijk, dus de collega's die, dus hoe het in de praktijk werkt, dus de collega's die gebruiken de bodycam. Op de openbare weg wordt er gefilmd. Nou ja, en vanzelfsprekend, hè, gewoon in de privacyomgeving van mensen wordt er in principe niet gefilmd. Tenzij er sprake is van een spoedgeval. En de collega's van in een bestaande situatie, bijvoorbeeld ergens in een situatie komen waarbij meer privacy geboden is. Ja, en als die beelden worden opgeslagen en die zijn voor niemand toegankelijk, tenzij het OM die beelden vordert. Dus ja, dat is eigenlijk. En op het moment dat er een situatie zich voordoet waarbij duidelijkheid geboden moet worden, dan kan dus gebruik worden gemaakt via het OM om beelden te gebruiken. Krijgt elke agent die op straat is een bodycam? Dat is wel het streven. Op dit moment hebben we een pilot en hebben 200 agenten hebben een kaartje, dus een kaart. En wij evalueren na een periode van ongeveer 4 maanden. Dus we wisselen zo meteen verder door om zoveel mogelijk mensen, de collega's, met die bodycam te laten werken. En als het allemaal goed is bevallen, dan gaan we over tot implementatie van de bodycams voor iedereen. Heeft de agent, hoe zou ik dat zeggen? Heeft de agent, Hoe kan, dit, kan de agent die apparaat zelf aandoen en uitdoen wanneer hij of zij wil? Zie, omdat heeft ermee te maken dat als je op de openbare weg bent, dan staat hij aan, dus dan heb je hem aangezet. Maar als je bijvoorbeeld bij een huis aankomt en je moet naar binnen, gewoon in een normale situatie, dan doe je hem uit. Dus je kunt hem zelf aan en uitdoen in die hoedanigheid. Ja. Pero, Liliana, esey no ta trece un confusion? Den no, pasobra wak. Bo No, comprende. Mi sa unda bo ta bay, pero Bo ta comprende? Si, mi sa unda Mi ta bo ta bay, imagina pero pueblo ta cuminsa comprende, na aki na Aruba nos ta sali dos. Ok. Dus ami cu bo ta bay riba patruya. Mi ta bisti mi bodycam, por ta, bo a lubida di sende bo bodycam. Mane den e range aki, ami ta sende di bo. Dus si bo a lubida of bo a pag'e of whatever a happen, bo bo no sa tin biaha ta conan cu bo ta bay den un spoedgeval, bo ta sali bay, bo ta core ora pa primper. Un bes cu nan ta den un range, tur dos ta bay Tur on. dos ta Si. bene. Dus e corda cu e polis no por tamper cu nada. Ora bo ora bo yega, bo ta kit'e, bo ta ponele den un don, bo ta ponele ina, e proceso, tur informacion ta bay wordo warda, no ta kende cu bo ta habri, bay wak, no. Bese mane Que kasi ben, bisa e momento cu polis ta den cualkier actie, e ta graba. Si. Pero Pasobra e ora no bo ta e no ta den live, No, e no ta bay ta live, e bo ta yega, mane bisa, por ehempel, ta explica con ta bay ta. Bo ta yega, bo ta bay sali riba patruya, bo tin bo kaartje, cu ta bisa cu ta abo ta bay kita e bodycam, bo ta hook it up, bo ta sali, eigenlijk ora bo hook it up, bo ta sende di biaha, bo ta sali bay, por ta abo yega, un tiki distrai, e no ko, pero mane cu ami sali cu bo, e ta, di mi ta activa di bo. Dus ora bo caba cu bo patruya, bo ta yega, paden, ponele back, E paso ta e next ta bay use. Anto tur informacion ta bay wordo warda. Pero esey no kiermen cu bo yega log in, no. Op vordering kiermen cu per OM so por vorderen pa bo wak e imagen nan. Dus als korpschef kun je niet, wanneer u wilt, laten we even kijken wat die agent gisteravond had gedaan. Nee. Kan je niet doen? Nee. Nee, dat is maar goed ook, want dat gaat juist over. Dispensami. Dat gaat juist over de, het, profe- het, het, de professionaliteit en de transparantie. De wetten zijn helder, dit mag ik niet doen, ook niet als niemand kijkt. En het OM vordert de beelden als ze daartoe noodzaak zien. Wauw. Zie. Heel goed. Ja, ik ben nou echt waar, zoals ik al zei, echt met een hoopje contento. Pa nos, pero tambe pa nos comunidad. Y wat dit ook betekent, hè, wij willen hiermee ook aangeven dat wij nos escucha nos comunidad. En nos sirve nos comunidad. Zo willen nos mensen escucha nos comunidad tambe. En dat is op deze manier ook vormgegeven. Awor cu henter esaki ta den proceso. Comunidad ta tendiendo informacion cu tambe nan tambe haciendo pregunta nan con e reaccion ta entre polis cu comunidad? E ta bayendo bon, nos a, loke ta e bodycam, loke Ivan ta puntrando aki, no? Dus un bes cu nos a lansa, nos por wak e ta hopi positivo. Bo ta trece claridad. Anto bo ta wak cu loke bo ta sinti cu e mester a bin caba. Pero ta p'esei nos ta splika tin ful un proseso. Ke men e ta wòrdu bon aseptá. Te awoki nos por bisa e ta super bon aseptá. No solamente den komunidat pero komo nos koleganan tambe. Pasobra ora bon bo ta pone algu bo ta bai graba tur loke bo ta bai hasi riba patruya. Mester ta pone tambe ku e ta pone èkstra preshon komo polis bo tambe ta bai aktua manera ku debe ser. Dus tin un wowo ta wak bo. Sin ku bo sa bo tin un wowo ta wak bo i e ta bo backup. Si algu pasa. E ta bo backup. Bo por bisa exactamente kiko a pasa. Ja, kijk, Costa, kijk, het, het, heeft, het heeft voor mij, dat vind ik belangrijk om te zeggen, niks met vertrouwen in mijn collega's te maken. Kijk, ik heb full confianza in mijn collega nou. Pero tijdens een optreden, het is posibel dat een burger het anders ziet of anders ervaart wat er aan de hand is. Y beelden dan kunnen vervolgens bijdragen pa comprende nos otro, weet je, om elkaar beter te begrijpen. Dus nos ta wak beelden dan, dat kan van twee kanten kun je aan elkaar laten zien, hey, zo hebben wij het ervaren, zo is het overgekomen. Kijk wat u doet, kijk wat ik doe. En op die manier kunnen we niet alleen elkaar beter begrijpen, maar we kunnen ook leren. En dan zei ik daar echt kort. Dus het is de politie en de samenleving dichter bij elkaar brengen. Het is onze organisatie verder professionaliseren door leren en door evalueren. Maar ook door de veiligheid te vergroten. Want ik ben ervan overtuigd, en onderzoek heeft het al uitgewezen. Bodycams dragen bij aan het versterken van de veiligheid. Secretaris Promikos. Is er ook een plan om de auto's, politiewagens ook met een camera? Nou, als je kijkt wat u zegt, het is een terechte vraag. Misschien goed om te zeggen, kijk, bodycamera's maken deel uit van een grotere beweging die we hebben ingezet. Desarrollo, professionalisme de onze organisatie. Dat gaat over veiligheid en welzijn van mensen. Dus bodycams staan om, maar we hebben zo meteen nog de mental check-ups voor al onze collega's. Ik had daar gewoon een psychologisch interview voor alle collega's om te kijken hoe het met ze gaat. Dan zien dashcams in beweging nu. We zijn nog steeds pending dashcams. En we zijn daarnaast ook bezig met het versterken van het vakmanschap van collega's. Dus de schiettraining, de trainingen rond operationeel optreden. Het is eigenlijk een grote beweging waarin we de veiligheid en het welzijn van de politieorganisatie en de mensen, de politiemensen, aan het versterken zijn. En bodycams is daar één van. Mooi, hopi bon. Liliana, tin algo mas cu No, no, loke ta parti di nos pa e cierre cu mi ta bisa, mi ta agradeci e reaccion di comunidad pa loke ta bodycam, nos coleganan tambe. Nos tin un weekend fin di luna nos dilanti. Polisnan ta bay keda controla normal. Mañan tin awe tin ban caya, dus tin evento den Main Street. Dus nos amigonan di DOW caba a pone e caminanan cu ta bay ta cera. Ke mi ya e hendenan tin un bista caba, nos ta bay share tambe pa asina hendenan wak con pa move rond den e parti di Caya Grandi, pasobra e ta keda cera te cu dies or di anochi si mi no tin e evento ta. Dus na unda cu comportacion ta importante. Polisnan ta bai tei, dus zowel na pia tambe como bo ta bai ba rondom tambe pa e loke ta e safety pa e parkeo di auto. Mañan nos tin un evento hopi grandi, Entertainment Center, dus nos ta bisa djawo caba cu si nos mobile comando ta ingezet. Ingezet. Si bo no ta pertenece, si bo no a train pa subi e ring, bo ta sinta trankil como guest y si bo pensa bo tin e talento, bo tin un chance, pero den e cel abo ke muraya e ora. Abo ke Esey ta muraya. bira e eco. Pero comportacion pa nos ta importante. E ta un sport cu ta trece hopi adrenalina, dus pa nos, nos tin suficiente polis ariba pia pa loke ta e seguridad paden y pafo. Y na unda cu nos ta desea tur hende algo pasa un weekend bon y ya, esey ta di nos parti, controlnan semper lo sigui. Ramon, como ultimo pregunta. No, en otro een minuut. No, no pregunta? No, mi ke bisa un danki, mi ke bisa un danki na nos pueblo pa e confiansa den nos organisacion. En mi ke bisa nos ta ey pa nos comunidad. En huntu nos ta bay dilanti. En ja, eigenlijk e ta un danki na tur nos nos pueblo. Ja. En nan ta nan ta pidi esey y y ta importante pa pa bo siguridad, siguridad di tur hende. Mañan algo a sucede cu bo tin cu bay corte, sigur esaki lo ta un medio hopi importante pa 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 bo tin un backup manera cu bo sa pasa pa tin claridad pa tur cos. Hopi bo, si, e ta gewoon. No tur cos bay bon, nos mester ta honest. Pero e cos ta nos nos kier bay dilanti, nos kier evalua y nos kier ya studio dus met elkaar beter worden. En nos nos no ta perfect, pero hunto komen we een heel eind. Natuurlijk. Hopi danki. Masha danki. Hopi danki Ramon, hopi danki Liliana. Masha masha danki. Ku esaki nos ta sera e segmento aki, nos ta bai di biaha pa kushina hunto nos amigo Jeffrey. Adelante. Bon bon. Y feliz mainta shownan bum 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 pa cada un di bos un bia mas nos ta trobe nos ta trobe bum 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 te trobe alright bum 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 ta anochi bum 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 ta den dia bum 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 ta te tu caminda alright awe nos ta traha un cheese ham and cheese rolade bo hende bisa rolade rolade bo ta haci di bolo wel mi ta mustra bo cu nos por haci di cu e come tambe. Alright. Nos ta koe nos slice di ham. Asina aki nan. Nos ta koe nos cream cheese. Nos ta hunta e cream cheese abou asina aki nan. Esei ta bira bo lijm, no? Wak, wak. Esei ta bira bo lijm. Ate tutu. Ate. Esaki tambe. Esaki tambe ta bira bo lijm. Juist. Ariba nos ta dal dal pa ora sere. Juist. Despues nos ta kohe e mozzarella cheese. Uno. Dos. Nan di bisa een, twee, drie, kuku. Juist. Asina. Juist. So nos ta kohe, nos ta kumsa lori. Nos ta kumsa lori. Un rolada. Aki. Aki fácil asina aki nan. Juist. Porque e, e, e hama kibra nan, bo ta tira un tiki di cream cheese, laga e pega. Alright, esei ta kla. Ban pa di dos. Esaki sí mi tin ki bisa, esaki ta Huber su preferí. Huber su preferí, Huber, ora ku Huber kumsa kome kone aki, no? Tin bia mi mete keda mi kachete tur abou asina. Anto ainda e ta bisa mi, e ta smak basta bon si. Alright. Ta dal e Tiki wak. Esaki nos no a yena salo ku ni peper ke kone pasobra e ham kaba tine. Dus esunnan ku kier e salo ku peper ke kone e ora ta usa black paper i un tiki sal. Masha nada. Ok. Ta keda na bo. Alright. So tira esaki akinan. So sende nos stof. Yes. Yes. Pinta e kabes. I nos ta kumsa lora. Nos ta kumsa lora e lorade. Ya ya ya. Nechi. Nechi asina ki nan. Ok. Ok. Awo, awo ta dos Samsung a resta. Pero esei ke men, nos ta hasi un di dos no. Esei ta pe pe chabalito ku ta ku ta para na e porte, yu di Chari. Bo yu bo yu gusta kome no? Ni contesta mi yu. Alright. Ok. Sa tira un tiki di black paper. Di salo. Tira e keshi. Wak semper e. Tin un pida habrí ku e keshi por plak. Oke, nos ta bai lora. Nos ta bai lora, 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 bum, pla. Nos a kai. Mi kita mi man, bisti mi hanskun nobo. Wak kon fásil den un ratu bo ta traha algu pa bo ku bo famia na kas ku hopi hende no sa ni kon bo hasié. Nan nan tur ta puntra kon bo hasi koi anto bo ta para asina kinan. Bo sa bo sa ku mi ta un shèf. Anto e ora bo bo blòf ku nan ku bo ta un shèf di kas. Alright. Kiko nos ta hasi promé? Nos ta pas'é den hariña. Asina ki nan. Nos pas'é den webu. E webu ta esun ku ta bai pega tur kos. Nos ta pas'é den breadcrumbs. Juist. Nos wak kon e kandela ta. Ai si, net su kos. Anto nos ta tira den dje. Danos un bia un bia mas. Esta den webo. Wak shonnan. Pa bo ta pa bo hasi algo bo no mester profeshonal. Bo no mester profeshonal. Bo mes tin gewoon imaginashon. Usa bo imaginashon. Ya? Usa bo imaginashon, laga bo imaginashon duna bo idea i traha pa bo. Anto e hendenan mes no ta bay kere ku ta, Dios, ta Catarina bisiña traha koni. Bo mes sa. Alright. Netjes asina. Nos ta kita nos hanskun. Boom. Boom. Nos ta rem op. Kon fásil den un ratu bo ta traha algu dushi i sin sin ku el a kostá bo plaka. Sin ku el a kostá bo plaka. Alright. Nan ta bisa mi hasi li, mi ke purb'é. Ah, kiko ta? Si, e ta sinti. Ay Dios! Awor ta bisa mi, e no ta sindi. Mi bisa si e ta sindi. Bo mester sete muher fastioso atrobe. Pero, pero nos tin mesi, nos tin mesi. Ey, by the way Ivan, con cos cu bo sua? No tin hopi tempo sin sin sinta papia. Xiomara, uh, pabien cu bo programa nobo tambe. Hopi, hopi pabien. Nice one. Esaki nos ta cuminsa bolter. Juist. Netjes asina. Anto ora ku mi pone ki riba nan mi ta kòrta e habia pa boso wak kon e koi ta kon e keshi ta basha smèl bien abou. Uh! Mi ta bisa bo. Ma nan ta bisa duchi duchi. Hubert ta kiba hari mi boka. Mi no por yuda. Ey, mi no por yuda ku ku mi ta mahos. Pero mi ta stima si pa pueblo. Danki, danki, danki na kada un di boso. Ok, esei ta terminando. Netjes. Netjes. Laga nos kohe ta yu. Juist. Algun fácil den un rato. Den kiko? Sinku minüt? Dies minüt? Sinku, dies? Den ocho minüt? Wow! Paki? Pa kon dusha? Ay Dios! Wak e paliti keshi ki nan yena ku hampi. Esta dushi! Mm mm mm. Hubo ke? Hubo, pero mi ta mi ta skucha bo. Uhu. Aray. Ban baila, ban gosa merengue San Nicolas. No, na San Nicolas nos ta baila, na na playa nos ta gosa. Anyway, mi ta mi ta bezig trahando un kantika nobo. Right. So dal un buelta mas. Netjes son. Te bisa bo, no? Alright. Se kohe. Pakiko nos ta pone den otro baki i no den e tayo di biaha? Pa e azeta skuri un rato. Bos ke men skuri, no? Aki e azeta sali. Dios. Koki son. Bo ta kere ta wega? Koki. Wak aki. Wak aki. Mucha. Mi bisti ña skun. So nan ta kere mi bo ta touch kok si en skun. Bo mesa semper nos tin un. Ok. So wak aki, wak aki señor. Wak aki. Wak aki. Bo ta kere ta wega? Shonnan, boom boom boom, esaki ta nos ham and cheese rolada. Wak aki, netjes asina aki nan. Wak aki, wak aki, wak aki, wak aki, wak aki, wak aki. Shonnan, masha danki pa boso atenshon, danki pa pa wak nos nos mainta, tur mainta. I laga nos bisa te otro okashon. Keda bena mes, boom boom, te despues. Asina mes. Danki Jeff. Jeffrey den cushina boom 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 cu su cushina awe lo traha un ham and cheese rolada. E e. Kiko ta kiko nos amigo Jair? Ba wak e cushina ei? Bulaga. Abo lo dal un nena? Bon, nos ta trahele pero di cabrito. E mester ta ei, e mester ta ei. Sigur, nos por yuda. Kunuku Boys y Calabas hunto cu nos y tambe hunto cu mi brochi kinan Tico. Jairo un bia mas den nomber di nos tur di nos mainta masha masha danki manera semper ora cu por nos ta join hunto. Tur ta depende di Tico si e ta na Aruba of e ta na of e ta na somewhere banda di Saudi Arabia y mucho raket ta pasa ya banda lo bisi di Aruba. Con ta Jair? Wel ta nos ki bon kinanan y ya presentando mas musica awo kina aki ya vooral e temporada aki nos ta mira tin basta conmocion na mundo guera cu menasa di gueranan wel bisa tico boso kico nos ta dal e touch un tiki di e one happy island style cu autentico di Aruba den chikito acustico mene e musica di Aruba e nos ta representa e cultura den chikito pero semper bin cu alegria cu bijvoorbeeld de epoca di sixties bo tin the Beatles cu hopi cancion di bo sa con paz, amor, tiki compasion dus mi ta kere nada mas great ban share un tiki djesey tambe. Exactamente. Pa awe mi a invita bosnan pa ta hunto cu nos y bo sa bo a sorprende mi cu un lista di cancionnan di The Beatles. Anto riba bisa mi, bo sa, bo ke hasi un homenahe especial. Kico The Beatles en principio ta nifica pa boso? Bon, e ta un era hopi special eigenlijk den loke nos yama formacion musical. Nos ta bai den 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 e bo bo compare cu loke cu tin awo, bo ta mira toch e e raisnan fuerte cu di e style cu The Beatles a trece. Y yo no sé cu bijvoorbeeld interprete manera Tico, ora e gara su guitara, mi ta pone ritmo, e coy ta fantastico. So, ora nos toca, unda cu ta, si e pa turista of pa hendenan local, tur hende ta lanta para. Si ta anochi laat of mainta trempan, tur ta cuminsa canta paso e ta, e ta, bo bisa e ta contagioso. E energia ey, alegria, bo sa. Amor, mi ke men di nada mas mihó ke kos ei. Hendenan ku a revolushoná mundo di músika tresiendo e ambiente aki. I kier ta bai bo tok'é e ta i kier ta bai e famia ta gana sèn, mo di bisa. Bon, ya, esei ta e parti di e industria di músika. Industria di músika. Observá esei, korekto. Hopi bon. Nos ta bai kontinuá ku muchu mas di esaki. Anto e kansion ku nan ta bai interpretá pa bosonan awoki ta un di e klásikonan tambe di The Beatles. Let It Be den un forma acústico, hinca den un bachi di un tiki toke di e muchanan di cunucu di Calabas, pero e ta sona hopi bon. Enjoy it! Gosta di dje? Tico Cruz hunto cu Jair Bretter. Ban wak y ban scucha nan. Let It Be! Let it be den su estilo como ta ye? Great ah. Super. Hopi hopi great. Ami me ku ta yong el hiba mi bek den tempo. Bashaka den kas hunto ku nos ta un placer di tine Bashaka Yanga hunto ku su amigo di Isla Ruman Kòrsou ku tambe ta akinan na Aruba pa asina ki promove un gran evento. Bon te di mas. No falta nada anto. No, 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 no. Nos ke yama e bon bini tambe Edion Loloy Boy. Un placer. Bo ta hopi ta wak pone e cara na e nomber. Personal di Matibo. Si, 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 si. Tremendo, tremendo. Laga nos cuminsa un rato cu Bashaka. Ruman, un idea, Aruba ta falta tipo di comedianan, momentonan pa hari te hopi tempo cu no ta tin. Y bo sa, bo a pone un bo amigonan sin ki pasa algo. Si, si, sigur. E idea aki a bin, ya, mane, mi ta tende hopi hende ta bisa Aruba mester, aunke bo ta haña un par di show rond, pero bo sa, nan ta pidi, anto na mi ultimo show ku mi a hasi di mi mes tabata na dos mil diesocho, anto despues e idea tabata pa sigui, pero despues covid a bin aden, anto einan kos a wanta poko, pero awoki mi a bisa, ey ya, Awoki ni ku grip ni ku nada, ban p'e pueblo ke hari, ban duna nan un show, kon yama e show? Bon te di mas. Asina kos ta nase. Eh, asina yori nos a pone e peuzel den otro, hinka e. Pero kon bi ba ba kontakt? E, mi por bisa bo awoki den aire e ta un, e ta un mentor di mi. Paso e ta, mi tabata bou di hala di Vale Cruz, pero Vale no ta ei mas, anto e e ta un dje grandinan ku mi ta mira na dje ku dia mi bira grandi mi ke bira Dia bo bira manera grandi, oh, mi gusta e palabra. Anto, si, si, si. Anto e ora mi a aserk'é, su promé ku mi a kai papia el a bisa si, i di Aruba tambe nos a invitá Jorge Cruz i tambe Dylan Krozendijk. Ma hera daño su nomber yam'é Dalen. El bisa mi no, Dalen ta ora vermenigvuldigd, Dalen no. E ta Dalen. Dailen. Dailen Krozendijk tambe di Aruba. Bo sa, sangernan yong. Hopi bon. Laga nos kombersá un rato ku Edion. Edion, bon bini den e programa. Bon bini serka nos na Tele Aruba. Kontami un tiki di bo. Pa nos un plaser di Sí, un yama. plaser pa mi ta den e programa aki. Plaser ku mi invitashon di mi amigo Bashaka. Bon, mi tin un trayektoria di 34 aña ta aktua. Diferente komedia, mi kuminsá ku Eligio, pasa ku Pachi Damon, ya mi sigui riba mi mes. Anto semper ku ora mi mira Bashaka mi di no, e tin e tin un un talento apart. E tin e jeito. Sí, anto. E tin swing kuné. Sí, anto mi ta mi ta ora mi ta mira su konan mi ta bis'é, bo sa, mihó bo hasi esaki òf bo hasi esei. Anto nos a krea un band bon ku otro, anto ora el a invitá mi mesora mi di no, mi mester bin sostené mi brother. Kon kon esaki a kuminsá pa bo mes, Loloy? Ami, mi. Sí, sí, bo karera, Mi karera kon bo a pensa kuminsá. di yega den e tipo di di Bo sa, trabou? mi a kuminsá eigenlijk, mi ta tin un amigunan hopi serka ku tabata tin un grupo di baile. Anto nan tabata baila, anto mi tambe kere dum'é. Pero Semper mi pasonan ta kai un tiki mas lat ku pa no bisa foei mat, mi ta kai un tiki mas lat, anto nan di ku mi no abo un kopo tin ku bai hasi ta ta bai aktua, komediante bo mester ta. Anto e ora ei a sali den korant un anunsio ku Eligio Melfor tin un akademia di arte. Anto mi a bai nan, anto aparentemente Eligio tambe mira ku Bo tambe bo pasonan ta kai atras. Anto e ora ei mi a kuminsá aktua. Anto ya, te awor mi tin 34 aña. 34 aña ta Sí, así. ta así. Ban bek riba Bon te Dimas. Nos pueblo ta ansioso pa sa si ainda tin karchi of kon, unda tur e detayenan ki ta, tur e informashon. Mi tin ku bisa pa djasabra, pasobra ta e weekend ki 28, 29, pa djasabra a keda mi ke sa un dies karchi mas, e ta sold out, i pa djadomingo tambe, si nos tin un par di karchi ainda, pero nan por app mi na 594 6667, skibi, skibi. 594 6667. Parece ahora bij que pen. Pare, pare. Ja? Ja. 594 6667. Nos ta trece te bo cas. E prijs ta 20 dollar, pero si bo kier deliver, nos ta deliver pa bo pa 35 florin. E, e, e kiko ta diferencia? Ah no, pero prome ku E tin sign un dollar, special. dollar sign. Tin un special tambe Ah, ku nos bo tin kumpra special. dos, bo ta heba 70 florin. 70 florin. Bo kumpra dos, bo ta heba 70 florin. Si. Sí. E ta, e ta pa e weekend aki so. Pa e weekend aki so? Sí, sí. Probecha, probecha. For a very good price. Hopi bon. Kiko nos ta spera di esaki, Bashaka? Bon, lo bai. Abo hinka tur ko den otro, mi men, tur ko ta draai rond di bo. Harimento sigur. Publico No tin duda. Tin, si e bin, e tin ku bin ku bon beis, pero si e bin ku mal beis, men nos ta drecha e dik. E sketchnan ta sketchnan nobo, kosnan nobo ku bo sa traha? Nos ta bai tin stand-ups. Ok. Nos, cada un ta hay un beurt pa stand-ups, nos ta bai Oh. tin chiste time, nos cuatro sinta ta conta chiste. Nos ta bai tin tambe, si bo por mira patras di e cos, tin comentario. Ta skibi, Ah. yena bo comentario, pregunta pret, y tin chance cu bo por contesta riba stage sin filter. Ke men, yena kiko bo ke, nos ta conteste eynanan. Ke men, ora ku bo drenta, ente ora bo ta, bo ta, Hopi hende tin nan karchi kaba, nan por kumsa yene dja awo kaba. Enton nan ta. Nan ta bente, enton nos ta Den chiste time nos ta bai koy, kada un ta koy un, haña chance lesi. Dikon e idea aki? Kontestá. Pa, pa. E idea di, si. Pa interact ku públiko. E ta bira mas great pasobra ta kosnan ku hopi biaha kosnan spontan ta mas, ta koy mas, bo sa, mas jeito. Anto esaki ta un ku bo ta interact e ora di biaha ku públiko. Ta bai tin e mago frakasá tambe by the way. Tin un mago frakasá ya. Mago frakasá. Bo bin ki bo ta wak pakiko ta frakasá. Loloy, e nomber ta, e nomber Loloy ta un nomber artístiko? Nomber artístiko, si. E temporada ku mi a aktua den e komedia Loloy no por di snack. Òf akinan e ta yama Loloy dame un trago. Anto e nomber a bini, mi a aktua komo e personahe Sonny, anto mi bai na, nan a yama mi Loloy pa e kosnan ku mi tabata hasi den e obra, ku eigenlijk e hende hòmbernan Mester a wak for di kos i siña pa no hasié, pero nan a sigui hasi nan tòg. Anto nan a yama e persona, mi ta tin e nòmber ei, anto e nòmber a pega. Pero no ku mi ta un lòlòi si, Pero m'a actua como e personahe Loloi. Pero e ta nifica algo? Contame. E ta nifica algo si bo kita e i por tras, bo por lese. Nos no ta bai den aire si, pero no cu mi ta asina si. Ta pensé di nan por traha wak bo reaccion. Tremendo, tremendo. Bo sa e ta bai ta sigur un anochi hopi bunita. Di tempo cu berdad cu Vale a bai laga nos, Dios sosega su alma. Te awe ainda bo ta haña riba rednan sosial su su chistenan. E ta hasi falta tipo di programanan ei. Korekto, korekto. P'esei nos ke kuminsá bai den e direkshon ei, bo sa, pa mantené loke Vale a kultivá den nos, e kultura di pone hende hari esei, pa mantené esei. Kon kon importante e rednan sosial ta pa bosonan? Bosonan ta traha boso chistenan, pone nan un stuk riba Pida pa asina ki. E ta hopi importante pasobra einan bo ta crea bo netwerk. Ke men nan ta, no, ora bo bo bende un kaartje pa Shaka and Friends, ken ta ba Shaka? Pero si bo tin kos biniendo kaba riba social media i of na e planta nashonal di nos. Sigur no, nos tin un sekshon akinan ku ta pasa di bo. E ta bon te di mas by the way tambe no? Si, tambe ta bon te di mas. E ta un tremendo, tin bia nos ta hari, nos ta comenta aki den. E intro ta mas largo ke chiste. E intro djis pa anuncia ke homber ke ta bin konta un chiste ta mas largo ke chiste veo. De intro ta anuncia bo ku Bashaka ta na kaminda. Hopi bon. Hopi bon. Bo tin un chiste di dia ku djis ki rato a pas'é? Nos ta present'é un djis ki, si, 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 si. Pero, pero, mi puntra bo si tur artista ora nan drumi nan ta haña nan inspiracion ora nan bai Kisas ta na momentonan so nan ta haña inspiracion. Con e inspiracion aki ta drenta cerca un cada un di bosonan pa traha un chiste? To, ya, mi ta kere cada hende ta ta diferente. Hopi hende ora nan ta sinta riba nos stoel, con e mi cosa? Pot? Bo ta pensa con Trono. Si, trono, si. No, e ta diferente manera e ta bin. Y den mi caso tambe tin dor di e chistenan hopi hende cu ta sigui sigui mi tambe ta manda mi chiste manda esaki ta un bon ey. Anto asina tambe nos ta drei mi no sa loloi. Si ami tambe mi ta haña chiste awaki online bo ta haña hopi chiste cu bo por adapta na bo manera. Tin chiste cu hende ta conta bo manera den mi caso mi ta tin e privilegio di tabata mi a actua varios bes cu Vale Cruz. Anto Vale a bisa mi su ultimo show ku e ta tin na Kòrsou promé ku el a fayesé tabata un dos dia pasa bintiseis di desèmber. E di ku mi m'a trese un regalo pa bo. El a dami sinku CD di chiste di dje. E di ku mi si abo mi sa ku bo por ta hasi bon uso di nan. Anto tin di nan ku mi tin tene den mi repertorio di chiste. Ke men bo ta haña chiste diferente manera. Awor aki riba riba Facebook tin yen kontadó di chiste. Bo ta kohe nan chistenan, bo ta adaptá nan, pone nan na bo manera, hinka nan den bo bachi, anto manda nan. Hopi bon. Den e ultimo minuut aki, Lalois, mi kier a duna bo oportunidat pa hasi un invitashon na bo hendenan. Bon, mi kier a invitá pueblo di Aruba probechá bin wak bon te di mas pasobra lo ta bon te di mas. Ke men no bon i mei, pero bon tres kuart. Kasi bira bon bon bon. Bon te di mas. Buska bo karchi, Bashaka a duna e number kaba. Ba noté. Nos mes ta trece karchi pa bo. Eigenlijk Bashaka. I kòrda pa probechá di e special ku tin. Sí, e special ku tin ta pa tempu limitá pa e weekend aki so. Na kompra di un karchi, bo kumpra di dos bo ta haña. Esun ku bai kumpra di dos ei, bo ta haña por nada. Ke men 35 florin pa karchi, bo por haña e di dos pa 20 dòler. Fácil. Fácil. Mihó no por ta. Mihó no por haña nunka mina. Ruman, hopi danki. Bo tin e oportunidat i mi kier a duna bo e honor ora bo kabi invitá tur hende pa bo introdusí bo segmento. Ok, un biaha mas nos kier a invitá pueblo di Aruba kompleto yega e weekend aki. Ban hasi un weekend pa hari. Sin asina tantu kos tristu ta pasando rònt mundu, ban hari baha e strès di poko. I si nos ke drecha mundu nos tin ku kuminsá na nos mes ke men ban p'e. Kumpra bo karchi, 594 6667 nos ta trese bo kas. I awor? Presentá. Televidentenan, nos kier a presentá awor e chiste di dia ku e kantika largo. Over chiste. Esaki ta un chiste di dia, chis pa bo drecha bo dia. Corda bon cu mata, ta pa cambia bo carica. Hey, mi wela di 70 aña, dòkter a rekomend'é pa e kana sinku kilometer pa dia. Awe tin 72, no su sa unda e ta. Esaki ta un mama ta drenta bai ku yu bai ku e autobus. Awor e di ke e yu, pasobra e yu tin seis aña, e di ke yu, bo ta bai bisa e shofùr bo tin sinku aña, ya ora nos no ta paga, pasobra bo sa bo sinku aña nan ta paga. E yu, aha, ta bon mama. A subi, bèrdat e shofùr a bira wak e di, ah, i kuantu aña bo tin? E di sinku. E di, ah, i ki tempu bo ta hasi seis? Ora mi baha for dje bus. Awel si, nos chiste di dia. Bashaka den cas, bo ta kere cordialmente invita pa un fin di siman di harimento y probecha di e special cu nan tin especialmente pa bo. Laga nos continua cu mucho mas, nos ta bay pa e siguiente segmento cu nos ke comparti cu bo, hopi importante esaki, e segmento di nos bestianan. Awe nos ta na Animal Care Clinic na Paradera y nos ke bay duna informacion over di e vacuna. Pakico e vacuna ta asina importante? Of kico un vacuna ta haci eigenlijk? Pakico mi tin cu duna mi mascota un vacuna? Y kico bo por verwacht, kico bo por spera despues cu bo a vacuna bo mascota? Laga nos cuminsa na e comienzo. Pakico e vacuna ta asina importante? E vacuna ta duna bo mascota e proteccion necesario cu e mester contra di diferente malesanan, malesanan cu por ta peligroso pa su bida. Kòrda si nos pensa riba nos mes, ora nos tin un baby chikitu, nos ta bai Wit Gele Kruis pa e haña su check-up, pero mas importante ainda, na Wit Gele Kruis e ta haña su vakunanan. I pakiko nos ta vakuná nos muchanan, nos babynan? Pasobra nos sa dor di research ku a wòrdu hasí ku e vakunanan ei ta duna un protekshon kontra di e malesanan. Malesanan ku por ta komun, ku ta tur kaminda rònt di nos, pero dor ku e baby a haña e vakuna, e tin e protekshon nesesario. Esaki ta konta pa nos maskotanan tambe. Nos ta duna nos maskotanan kuater vakuna pa kachó i dos pa pushi ora nan ta chikitu. Esaki ta pasó nan defensa, nan sistema imunológiko no ta bon desaroyá ainda. Anto p'esei e ta hopi importante pa nos komo un doño responsabel nos make sure ku nos ta hasi tur kos posibel pa duna nan e protekshon nesesario. Kiko e vakuna ta eigenlijk? E vakuna ta un líkido ku ta bin den dos Buis chikitu, mi tin akinan un voorbeeld di esaki. Esaki mester wòrdu wardá semper den frishider, dus esei ta hopi importante pasobra si no e por daña. Anto e vakuna nos tin ku prepar'é. Nos ta prepará, nos ta mix dos kontenido ku otro pa nos por prepará e vakuna. I den e vakuna tin diferente pida di bakteria òf pida di un vírus. Nos ta duna nos maskotanan e vakuna ku ta un cocktail. Hopi biaha na Wit Gele Kruis ta mesun kos. I kiko e cocktail ke men? Esei ke men ku den e vakuna, den un vakuna tin diferente malesa. Kiko ta pasa ora nos injektá e malesanan? Ta pida di e malesa hopi chikitu ku no ta bai hasi bo maskota malu, pero lokual si nan ta hasi ku nan ta bai stimulá e sistema imunológiko pa traha antikuerpos. I esaki ta importante. E antikuerposnan ta e soldatnan di nos kurpa, mesun ku seka nos maskotanan, pa kombatí ora nos tin sierto malesanan. Nos a duna e vakuna di antemano i nos a duna boosters despues. E soldatnan, bo por bisa, e promé defensa ku e kurpa tin ta prepará kaba ora e haña e malesa di bèrdat. I esaki ta algu sumamente importante pa e salud di bo maskota. nos ta back pa asina aki nos continua cu hopi mas pao. Awe si ta un djabièrnè. Nos ta bay directamente atrobe pa nos e cunucu di calabas seca nos brothernan Jair y Tico cu Hey Jude. Adelante. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let it into your heart. Then you can start to make it better. Here we go. Hey Jude, don't be afraid. You have made to go on and get her. The minute you let it under your skin, then you begin to make it better. 'Cause anytime I feel the pain, hey, you refrain. Don't carry the world upon your shoulder. Now I know that you a fool play. Say school might make this world a little colder. Na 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 na. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let it into your heart. Then you can start to make it better, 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 better. Na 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 na. Hey Jude. Na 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 na. Hey. Na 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 na. Hey. Na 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 na. Hey. Hopi bon mes, ambo, e legendario cancion di The Beatles den bachi crioyo, di muchanan di Cunuco aki, especialmente Jair, hunto cu su amigo Tico, presenta especialmente pa cada un di bosonan. Pero me cu nos bay, nos tambe conversa cu e prima di Jair, cu ta seca nos. Ken ta? Ora nos ta back despues di break comercial. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Oficina di Turismo, Gobierno di Aruba y Departamento di Cultura ta presenta e di dos edicion di Ban Bek Caya! E promé edishon tabata un éksito rotundo i sin duda e di dos lo surpasá tur ekspektativa un biaha mas. Djabièrnè awo, 27 di yüni nos ta den kaya. Tur kos ta kuminsá pa sinku or di e tardi i ta bai te ku dies or di e nochi, ku entretenimiento den man di Infusion, One of a Kind, Rincon Boys, Data Panic, DJ Sky, Steve Andreas i muchu mas! Lo tin un Kids Corner ku face painting i kos dushi pa e muchanan, food court, artesania lokal i shopping night ku e tiendanan ku lo keda abrí te oranan lat di anochi. No perdé! Nos ta warda bo! Tele Aruba ta presenta Ban Chill riba Parking Lot, live for di parking lot di Tele Aruba. Skirbi e fecha den bo kalender, dos di juli, nuebe or di anochi bibo na Canal 13. Ta ora pa relaha, pasa un bon rato y disfruta di un show nobo aki na Tele Aruba. Y nos ta back pa continua cu nos entrevistadonan y banda mi mi tin Astrid Britten, director di Biblioteca Nacional y hunto cu ne mi tin Chibi. Chibi van de Hans, director di unda? Autor. Autor. Director, autor. Tegen wil en dak, autor. Tur cos. Bon dia, Ivan. Si. Hopi bon mes. Contento di wak bosnan un rato. Pakico nan dos a sinta hunto cu nos? Paso dos siman pasa mas o menos na Isla Ruman Corsou a tuma lugar un bunita actividad, un bunita simposio, nos ponía, nos por yam'é, e yama Acuril. Pero kico esaki ta? E ta algo, e ta bay hopi mas leu cu nos ta kere. Y Aruba ta participando pa algun aña caba riba esey, pero Astrid ta bay conta nos un rato e storia aki. Astrid, bon bini den e programa. Bo primo ta, nan ta toca bombo, no? Nan sa toca na casa cu boso? Talento semper tin. Talento tin. Den famia. Awor, lo ta nice a mira un dia nos ta invita Jair y Astrid ta canta. Olaga, nos tur dos ta di Calabas. Eso! Hopi bon. Conta mi, Astrid, bo sa a caba di atende un algo hopi bunito pa Aruba. Si. Nos a atende Aruba, so no ta solamente Biblioteca Nacional Aruba, pero tambe Archivo Nacional, personanan di Coder Dojo, bibliotecaria di hospital. Tur tabata tei na e conferencia di e Asociacion di Bibliotecanan di Caribe. Laga mi bis'é na Papiamento cu ta e Association of Caribbean Universities Research and Institutional Libraries, un organisacion cu a worde lanta na aña diesnuebe sesenta i nuebe y mester bisa cu esaki tabata e di 54 edicion. El a worde lanta e tempo ey na San Juan, Puerto Rico y mi mester bisa cu e di 55 edicion ta bay tuma lugar na San Juan, Puerto Rico tambe. Atrobe. Dus cada bes e ta bay na un otro pais den Caribe. Aruba mes tabata tin e oportunidad pa a organisa e conferencia ey pa di cinco biaha. E ultimo bes tabata na aña 2019. Nos tin dos Rubiano cu ta presidente di e asociacion, señora Alice van Romondt, director anterior di biblioteek na aña 1987 y mi mesun persona na aña 2006. Dus contento di nos participacion y nos ta tin un participacion activo atrobe e aña aki na e conferencia y loke tabata bunita tabata ta e anochi di clausura y tambe e anochi di Laga nos yam'é di premio i di rekonosementu. I mester bisa ku e aña aki ta un aña super bon pa Aruba, ya ku varios prestashon a tuma lugá, koleganan di bibliotek pero tambe di archivo, dus un partisipashon hopi aktivo. I na final, dus riba e dia 12 di yüni último, por ehèmpel e. Nos produkto Kolekshon Aruba ku ta un un inisiativa konhunto ku nos ta traha konhuntamente unda ku Tele Aruba tambe ta parti di djele a gana un OCLC Award pa e parti inovativo. Dus enan nos ta mira kon trabou konhunto ta bo ta logra hopi konele. I tambe e raporteur general ku ta señora Zetsia Ponson Encargá cu departamento di Arubiana di Bibliotheek tabata e rapporteur general y tambe el a haya un award. Y ya, mi mesun persona tambe a keda a haya e medaya di Information Professional of the Year. Di aña 2025. Hopi bon! Pabien! Masha danki, mi ta kere ku tur esaki ta trabounan ku nos ta bin ta ehekutá. Nos tabata tin Ronnie Alders tambe ku a presentá e proyekto di Hofi Joy. I na final di e anochi nos tabata tini ku bibliotekanan presente di kada pais a risibí un bunito opsekio. Esaki ta di GB van der Hans di e historia di karnaval, su publikashon pa ya pa tata tin esaki den nan kolekshon ku ta algu mi ta bisa sumamente valioso. E nan bo ta mira ku E ta manera un historia comparti tambe paso nos tur sa cu na diferente pais den Caribe ta organisa y ta celebra Carnaval y si bo mira bon e origen di dje tambe ta bin un poco for di Europa, corda riba Italia, Francia, Spaña. Dus y pa e parti di investigacion ta un hoya di un producto cu nan a ofrece Of pa medio di GB, pero aki un rato e ta bai konta e trayekto ku el a pasa den, ku finalmente e buki a yega Kòrsou i ku nos por a hasi entrega di djele na e personanan presente, e bibliotekanan, foral pa e ta parti di nan kolekshon. Kòrda ku si kada investigashon ku kuminsá, e parti akadémiko, e interes akadémiko ta hopi interesante. Pero mi ta kere ku Gibi por elaborá tambe riba esei. Sigur. Nos ta kombersá un rato ku Gibi tambe. Gibi, bon dia. Mi ta kere esaki ta un dream come true, un soño ku bo mes no a biba di pensa ku lo bo haña e oportunidat aki i bo a tum'é ku man, pia, brasa, tur loke ta tin pa asina aki krusa lamá i bai na un momento asina oportuno kaminda diferente paisnan den Karibe ta hunto i trese un joya di e produkshon aki ku mi ta sigur lo a habri wowo di hopi di nan ku nunka nan mes a pensa di tin un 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 buki asina valioso ku tin asina añanan di informashon. Laga nos tende di bo banda un rato, Chibi, kon e proseso a bai? Sí, manera loke mi ke bisa ta, pasobra ta papia di oportunidat, mi no a haña e oportunidat, mi no ta wak asina. Mi ta wak ku tin yen di oportunidat, ta bo mester wak kon pa Kua di nan bo ta. I p'e materialisá. Sí, kon pa kapt'é, kon pa wak, esei ta un oportunidat, pasobra oportunidat tin semper. Ta bo mester sa kon pa gara nan. Ok, i bai gara esaki na gran. Sí. I kon a gar'é ta pasobra ku mi editor, Carlos Rodriguez Iglesias ku ta duna les na universiteit, ku ta un native English speaker i Spanish speaker i por sierto di Puerto Rico, ke mi ta tende Aquaril 2026 ta bai tuma luga na Puerto Rico, ya mi ta haña gana di bai pa mi papia ku Carlos Rodriguez un bia mas i pa ta yananan pa wak Puerto Rico. Pero Carlos Rodriguez a yega menshoná ora ku el a wak e buki el a bisa mi ku e ke Korigí e teksto pa mi, pasobra mester a korigié. Mi a traha depois guia di hendenan na universiteit. P'esei tin un base akadémiko tambe e e publikashon aki. El a hasi un opmerking, el a hasi un opservashon, e di e konosé hopi biblioteka, e ta un PhD candidate, e konosé hopi biblioteka ku lo tin gana di tin un kopia di Lab Volume One den nan kolekshon. Anto e kos ei keda, bo sa, el a keda ei tras. Ora bo tende di Akuril, e lus a sende. Anto e ora. Prinsipalmente ku el a tuma lugá na Kòrsou. Ke ta serka, na Kòrsou, serka einan mes. Hopi serka pa bo tambe. E hopi serka pa nos. Anto mi a kore bai serka Astrid ku un plan. Anto mi di ku Astrid, what about tur e paisnan ku partisipá haña un ke buki kinanan pa nan kolekshon? Pasobra segun Carlos, lo di ku tin mas konosimiento ku mi di buki, biblioteka, universidat, etsetera, etsetera. Ami a trah'é pasobra mi a sinti ku tin un nesesidat pa un produkto asina na Aruba. Ta ta gewoon ingeving. Mi no sa, mi no tabatin un un idea kon leu e ta bai yega. Pero mi a trah'é. Mi di ku Asha pasobra segun mi, segun Carlos. Varios bibliotekanan kinan lo tin un gana di tin un buki. Tin un buki. Hasta di si kon por laga. Anto nos a kuminsá. I nan nos a kuminsá mas sigui, mas skibi karta pa diferente instansianan. I mi tin ku gradesí nan tur, ku ta Departamento di Kultura, Ministerio di Kultura, Robert Maduro, meneer Mike Eman, Minister di Enseñansa, pasobra e tin balor edukativo. Master Cargo ku a hasi un bon trabou tambe pa mi pa follow up te ora ku e buki ta den porta. I e team di Aquaril. E team di Aquaril ku a sa, Nitza vooral Nitza Jacobus, ku a sa di traha un espasio den e programa, pasobra e programa tabata hesèt kaba. Bo bin ku un idea asina pa nan wak habri programa anto pa hinka aden tambe ta. E mester tin un balor ku Ku Luisa Hay, nos no por mes esaki. Well, si ami no a wak e, mi no a wak e asina ku nan no, pasobra ami no tin un idea kuantu peso, e ta gewoon idea ku mi a haña, un plan ku mi a wak, un oportunidat ku mi a wak, i mi a present'é i aparentemente el a kai den hopi bon tera, pa kual mi ta hopi agradesido. Bo duda? Ablief? Mi ta kere ku bo duda. No, wak, mi tin e konfiansa si den mi mes ku e produkto, pero no ta pasobra ami tin e konfiansa i mi ta sigur di mi mes, otro mester ta asina. Mi mester present'é i mester tene na kuenta ku kisas nan no ta wak asina. Kada bo sa ke men. Pero mi wak mi di por ta e chèns te, e oportunidat ta grandi, mi a gar'é i e resultá hopi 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 bon. E resepshon tabata hopi grandi na momento ku Gibi a bin serka mi. Naturalmente mi a pone Gibi den kontakto ku e ya e local organizing committee, esunnan ku a hasi esei na Kòrsou. Anto pa nos por a wak na ki momento e ta fit mas miho i el a fit na e clausura, na e final. E crème de la crème. Crème de la crème. I el a duna oportunidad tambe pa e publicacion por a yega Kòrsou. El a yega net un dia promé of e mainta? E mesun mainta el a yega, El a yega. si, si. Dus di e djaweps dia diesdos di yüni. Dus yega ku por a pone nan i e ta ta Bunita pasobra el a wordo ya memorisa tambe y documenta. Dus ora cu e entrega a tuma luga cu e 26 paisnan Caribeño, pero nos ta ta kier a specificamente entrega e representante of e director di e biblioteca, sea ta e biblioteca publico of e biblioteca di universidad, pero esey nos ta ta kier y esey a logra tambe. Ki ta e experiencia cu bo a sinti e momento di, ora cu e momento a yega di haci esaki? Well, Astrid ta manda mi un potret. Mesora. Si. Mi a manda boso tambe potret, mi sa si boso tin e potret. Caminda tur e representantenan ta para. Riba e podium. Riba e podium cu e buki den nan man. Si. Anto es ora mi wak e potret mi di wow, bo sa? Anto ora mi haña e lista tambe di e islanan cu a ricibi e buki. Di wai koke yega. Osea ora bo ta mane mane realisa e koke yega hopi leu. El a yega el a yega hopi hopi leu y mi ta spera cu ta na beneficio grandi di Aruba, Aruba su carnaval, Aruba nos herencia cultural y material por medio di carnaval. Y mane cu Asia ta bisa tin hopi isla den Caribe cu ta celebra carnaval. Y esey ta net e bedoeling tambe con bo ta hiba historia di Aruba su carnaval. Bo ta hiba ei fonan. El a pas precies, tur cos a pas precies den otro. Ja, e ta e expresion cultural, nos por tribi di bisa, mas grandi na Aruba. E parti di identidad cultural, e parti di herencia no solamente cultural, pero tambe documental. Esaki ta documenta. Anto bo mes por magina bo mes pa e hendenan por tin esaki den nan coleccion, ora cu por haci investigacion ta algo toch hopi grandi pasobra toch bo nos tin e parti di diaspora cu cu nos tin conexion cu e otronan. Y loke ta ta grei tambe ta ta cu por ehempel ta tin representante di Hulanda cu ta di Koninklijke Bibliotheek y tambe Universidad di Leiden cu ta ta tey Tambe a ricibi un exemplar. Tambe tabata tin representantenan di universidadnan vooral na Florida, e diferentenan. Y esenan tambe tabata parti di dje. Tabata tin un keynote speaker di Arizona cu a keda hopi contento tambe cu e publicacion. Well, ora mi tende tur esaki, Chibi, mi ta tin un tiki, mi ta tin un tiki confusion na cuminsamento di e conversacion aki, pasobra mi ta tin e bou di impresion cu Chibi tambe tabata na Kòrsou. No. Si por Dus, oké, mi tabata full emocioná, pensé que men tambe haya un reconocimiento, pero awor ku ta asina, lo bo bai haya un yamada. Si no ta di un of otro, bo ta bai haya yamada. Wel, por cierto, si, bo sa, por cierto, bo tin razon, por cierto, mi a haña un message di Hulanda di, di Aruba Huis. Correcto, mi sa bai follow up ku nan. Pasobra nan tambe kier tin e buki. I si mi wak e lista di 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 paisnan ku tabata na Akoril, Asia kabe menshoná Fransia ta un spookstad. Pa pa e parti di Caribe Franses. Ami tabata sa esei. Si, pasobra hopi biaha bo ta haya e paisnan tambe, mesun kos Inglatera, pa loke bo tin Caribe Ingles, Caribe Hulandes. Dus e parti nei semper bo tin Vinculo cu nan y tin biaha bo tin keynote speaker hendenan cu experiencia cu ta bini y nan tambe ta parti di esaki. Un biaha mas Astrid, mi ta kere cu Aruba laga un stempel. Sigur sigur. Y un toch un stempel bunita y tambe cu como un pais chikito pero cu potencial grandi tambe y tambe pa por produci un Un publicacion asina ki nan cu ta investigacion di varios aña. Di hopi aña. Y, si. Y wak con e ta duna su frutanan actualmente. El a wordo presenta aña pasa na departamento di Arubiana, unda cu nos tin nos, laga nos yam'e nos coleccion nacional. Djibi a scoge esey tambe ya cu el a pasa masha hopi tempo mes ta haciendo investigacion. Paso ta hopi material balioso nos tini. Y tambe mester bisa cu prome cu a haci e entrega a introduci Zetsia unda cu e prestacion a tuma luga y el a bisa algo di e buki pa nan tin e contexto tambe den pakico e ta wordo entrega na nan. Y esey nos a haci. Hopi bunita mes. Pabien GB, un bia mas nos no ta caba di bisa esey, pasobra ami sa cuanto bo a hinca den y e fruto di dje ba planta e simia, laga nos pone asin, pasobra awor ta bin cuminsa crece y despues pa e. Si, esey ta e bedoeling. Mi mes a experiencia hopi frustracion buscando informacion over di carnaval como tema di mi afstudeerproject y mi no tabata haña. Awo, anto carnaval ta un tema cu ta bin bek, cada biaha ta bin bek den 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 enseñansa, den muchanan cu ta kies carnaval como tema pa ki motibo cu ta. P'esei tambe ora ku mi a sugerensia di universiteit pa bai un tiki mas dip ku mi onderzoek, hasi un tipo di wetenschappelijk onderzoek, mi a bisa nan ku mi kier pa e nivel di e teksto, di lokual e kontenido. Tambe ta riba nivel akadémiko. Pero ta riba un nivel akadémiko, pero tambe ku un afstudeer, un eindexamenkandidaat, mavo, havo, ora por ora nan les'é, nan por Komprondé i prepará nan tambe pa un stap universitario. Di manera ku entrevistanan ta wòrdu hasí, e transcriptionsnan, e bronvermelding ku mester a pone, ta hopi hopi kos mi a siña hasiendo e research akinanan, bou guia di hendenan na universiteit. Ja, pabien. Sigur, sigur. Nos ke nos no ke sera e programa pasobra bo tin poko poko mi ta mira e ta kristalisando bo bakanal. Na bo e chèns un rato pa bo por por hasi esaki. E revista, e revista, ma un chèns pa bin bèk e revista. Pasobra siendo e e onderzoek ariba e buki, si mi a sigui ku e revista despues di covid, lo tuma hopi tempu, lo mi keda kla ku e buki. P'esei mi a kis pa kaba ku e buki promé I ainda hendenan ta puntra pa e revista. I mi tin un chans pa bin bek kuné. Asina ki e tabata, e grandura aki, i awor e ta asina aki, asina grandi. El a kristalisá, ke men e ta un E ta bira un tiki mas grandi? Sí, el a bira un tiki mas grandi, el a bira dos kolòm, portretnan mas grandi, karanan mas grandi. A bira mas exigente cu mi mes despues cu mi a traha riba e buki. Loke bo a siña di nan, claro, claro, ta normal, E tekst, e contenido ta mas pensa, miho pensa, miho skibi, mi ta laga corigié, ke men e ta un producto, un. Con bo ta bay distribui esaki? Kico e. Bon pregunta. Mi no por partié mas por nada rond, laga nos ta kla ke hopi duidelijk den esaki. Mester bai bendé, ma pensa tentativo un prijs di dies florin, tientje. E distribushon na puntonan mi ta bezig ta papiando ku e gruponan di karnaval i barios di nan a konfirmá kaba ku mi por pone einan na nan sede, na nan kantor. Mi por pone einan na wenta. Hopi bon. I por ta un idea, semper na bibliotek tambe. I bibliotek, claro, bo ta wak, bo bisa bo. Bo bisa bo, bo ta ke bai haña yamada. E ta pa tur hende, e ta pa tur hende, ban biblioteka. Si, e ta I bo ta bai pensa di djesun djesun nos ta bisa, nos ta selebrá semper inicio di temporada. Korekto. Hopi biaha e temporada, e momento ei tambe bo ta presente. Kiko ta intencion pa dia djesun djesun di november ki? Si, pasobra ku na diesnuebe noventa i nuebe e prome edishon di Bakanal, revista Bakanal, ta kòrda ami ku defuntu Milo Cruz nos ta papia, anto Milo ta splika mi over di elfde van de elfde. Anto ami ku Milo nos a disidí nos ta pone riba djesun djesun. Desde e dia einan Ivan tur aña Ora ku Djesun Djesun ta aserkando nan ta bisa mi, Hey Chibi! Ko bai? Esaki a programa. Asina. Nan a link Djesun Djesun ku Bakanal. I te ainda, te ainda. P'esei e idea ta elfde van de elfde. Pero mester tene kuenta ku. Pa e dia aña aki atrobe e buki ta kla. E buki, si, e ta kla kaba. Awor ki. No, pero bo tin ku bai fèrf awor, no? Pasobra e ta, ainda ta pret ku blanko. No, den e computer ta koló. Ken ta bin, ya mi sabi, sabi, sabi. Ya, ke bo ke puntra? Ken ta bai bin ariba? Ken tin e honor di ta ariba? Bo ta vraagteken. Bo, e E ke laga e suspenso, e ke laga. E cover, e cover eigenlijk ta kla kaba. No tin duda. E persona mes no sa. Pero ami ta ami ta sinti kinanan si mi no por pone kara di un hende riba un cover di un revista sin Ah, inform'é. permiso. Sigur, sigur. Sin su permiso. Dus e tin ku bai haña, e ta bai haña sa pronto. E sor, e ta bai haña e sorpresa. Si, si e haña sa e no ta sorpresa mas. No, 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 pero mi ke men ora bo inform'é e ta bai haña haña e honor. Kon mi ta sorpresá un hende, no? Na un manera agradabel i tin un Toestemming di dje tòg? Claro. Kon bo ta hasi esei? Ja. Bon pregunta. Sí, awel. Ma yega hasi den pasado kaba, yega lo. Juist. Ke mi a trohe ta bai hasié. Wel Chibi, hopi pabien. Sigui asina. Tene e fe halto pasobra bo ta yega hopi leu. E m'a bisa bo den par di bianan nos a kombersá. E buki ki ta bai krusa hopi frontera. Sí, bo a bisa mi. Bo a bisa mi. Bo a bisa bo i e ta tumando lugar. E ta tumando Contento pa bo. Semper mi aprecia bo trabou i sigui asina dilanti. Thank you. Astrid, masha danki pa ta hunto ku nos un rato. Danki pa e Tambe ta hopi oportunidat. dificil pa mi tin Astrid den programa si. Hopi a invit'é, hopi trabou nos ta comprende. I pabien ku e reconocimento. Masha masha danki. Nos ta Kier a aprecia. agrega algo riba esaki? Bon, esaki mi ta kere ku ta esfuersonan di añanan di trabou i tambe manera tur otro kos bo ta wak su fruto pero tur kos pa mi ta bisa trabou di bibliotek en general no solamente na Aruba i tambe na benefisio di komunidat di Aruba Hopi i bon. p'esei nos ta hasi. Hopi bon. Pabien ku Danki. esaki i Contento di di ta parti di esaki. Ja, thanks. Hopi nice. Danki Chibi. Nos ta bai den un pausa cortico, nos ta back djis cu mucho mas pa bo. Den nos bario ta conta bo karakter di e bario, su historia y cultura. Den nos bario a traves di Telearuba, no perde! The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cero Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Ba tende kiko ta bai tin fin di juni aki? Claro, vakantie uitkering di gobierno! No, broer! Kiko anto? Bashaka and Friends a presenta su stand-up comedy show titula Bon Te Dimas! Awel esaki no ta kos di pèrdè. Su último show tabata mas kayente ku formashon di gobièrnu. E kos ki no ta un stand-up so. Pero lo tin chiste time y sin laga afó e mago fracasá. Ken tur t'e friendsnan anto? Di Aruba e talentoso hoben Dylan Krosendijk y Endrick Panneflek. Pa komplet'é kuenta for di Kòrsou, Edion Loloy Boy. I e harimento ta garantisanto. Kon por laga? 28 i 29 di yüni pa ocho ora en punto di anochi den e sala grandi di Sentro di Bario Dakota. Full airco, amplio y lugar pa parkeer. Entrada 35 florin voor y achter verkoop. E cos aki ta bay ta bon te di mas! Hopi nice, ya caba yegando na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Sigur sigur bunita storianan cu nos a tende den e curso di e programa aki awe. Un conversacion basta extenso cu cu Chibi van der Hans hunto cu Astrid Britten cu un bunita logronan cu nan a haci. Y y pabien un bia mas y tambe mi mi brochesnan akinan e Calabas Boys. Nan a gusta e nomber? Sí. Promé ku nos bai, nos tin un invitashon ku e djadumingu aki, dia 29 di yüni, lo tuma lugar un selebrashon ku nan a duna e nòmber Ketikoti. Ketikoti ta den Strangantono, Strangantongo, i e ta nifiká kibramento di kadena. Bo konosé? Sí, no? Riba vèlt di Arusur, kaminda tabata èks vèlt di Santa Fe na Meivèlt. Asina ta bo ta keda kordialmente invitá. Tin un evento kaminda bo ta keda invitá pa bin purba kumindanan, entre otro kumindanan surnameño. Hopi great mes. For di diesnor i mei di mainta e ta te shetor di anochi. Lo bai tin un tremendo torneo di futbòl entre Arusur i e Mercurius. Tambe tin competencia di dominó y tin baile di stoel, algo cu nan a crea masha masha great mes y tin premio, entre otro un premio pa bo haña biaha pa Surinam. Bo ta keda cordialmente invita, un tin un DJ invita for di Surinam, ke men e dia aki e ambiente lo ta total den ambiente di Surinam aki na e e actividad cu a yama Ketikoti. Bo ta keda cordialmente invita pa esaki. Guys, pa nos ta un placer. Hopi hopi danki Jair y abo tambe Tico pa asina ki tabata hunto cu nos awe meinta pa presenta bo un tributo na e legendarionan di The Beatles den un forma crioyo, den un forma di e Kunuku Boys aki di Calabas. Ban scuche y nos ta dispidi di boso deseando bo un bon fin di siman, cuida curpa, Tin actividadnan tumando lugar, nos a conversa cu cuerpo di polis awe meinta, tin hopi polis riba caya y awor nan ta bay cuminsa haci test di nan body cam, ke men tur cos ta keda graba. Asina mes, nos ta bay cu e tremendo cancion, un di e clasiconan Hopi bunita cu letra, pero den estilo aki di e gainan aki. Imagine. Desea bo un bon fin di siman. Cuida curva. Adelante. Imagine all the people. It's easy if you try. Imagine there's no country above his only sky. Imagine all the people living life in peace. Imagine there's no country, no hard to do, yeah. Nothing to kill or die for, yeah. For no religion too. Imagine all the people living life in peace. You, they may say I'm a dreamer.